Hola, que es que yo me estoy poniendo ya el despertador porque el domingo por la mañana ponen la escalera. ¿Que no sabes qué ponen en la escalera? Pues vídeos como estos. Mis padres no están en Facebook ni estarán nunca. Y yo me encargaré yo de que no estén, porque tienen un arsenal de fotos. Bueno, pues ya lo sabéis. El domingo con La Fresca, los mejores vídeos de internet. De La Sexta.